tubaramutse twongere tubahe n'ikaze mwebwe mwese mukurikirana imbonesha kure BTV Burundi n'umwanya w'amakuru mu Kirundi aja kubahagaze ku ngingo nkuru zikurikira. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye asaba indongozi z'ikigo Paeje kubandanya bateza imbere ugwaruka gushikaho umugambi Paeje uzoba umutahe wikwije. Twabibateguriye murano makuru mu ntumbero yo kugira igisagara gisukuye, urudandazwa rw'amakaye n'ibindi bikoresho vy'ishuri vyahora bidandarizwa imbere y'ahahoze isoko nkuru ya Bujumbura mu gihe cici yarahagaritswe n'ibinyene. Twabibateguriye murano makuru. Ido nido rero ry'amakuru yacu ni mukanya isase sangwa ikaze. Ndasubiye kubaramutsa nkuko nari mpejeje kubivuga mu ntangamarara. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye asaba abarongoye ikigo Paeje kubandanya bashigikira ugwaruka gushika aho umugambi Paeje uba umutahe wikwije. Yabivugiye ku mugwa mukuru wa politike Igitega aho yari mu mwiherero hamwe n'abarongoye Paeje hari kuri uyu wa ndwi Nyandagaro uno mwaka. Patrick Hatangimana: Je muri vision ya Paeje nafata ko ari ikintu novuga nti ni organe itazopfi iheze, izokwakira n'abandi bajene bazovuka baguma baza haba continuité ku buryo hazokwama hariho kameme ikintu qui participe de la gestion de la génération par la génération même atara abandi baje kugera. Leta itokwama ari perpetuelle financier kuruva ukaba umutahe. Inyuma y'iminsi 20 umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yaramaze ariko aratembera mu mihingo yose igize Burundi mu rugendo yise inkebuzo kugira arabe aho umugambi Paeje ugejeje gushigikira ugwaruka. Kuri uyu wa ndwi Myandagaro umwaka wa 2024 ku mugwa mukuru wa politike Igitega, umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yaragiranye umwiherero n'indongozi z'ikigo Paeje kumwe n'umugwi w'abahinga washizweho kugira ukurikirane ido nido ingene ibikorwa vy'umugambi Paeje biriko biragenda mu gihugu. Nagirishije inama kugira ngo mumbwire soke vous avez constaté urumva ni evaluation aho bona onare yisi naho ntiturashika turacari ku rugendo muga turavye aho tugeze. Il y a une réussite, niyaba ari réussite, quels sont les facteurs de réussite? Niyaba hariho échec, quels sont les facteurs de l'échec? Kugira duce turaba ingene duhanahana ivyiyumviro bituma duca turaba ingene twokwameliora. Desire Manirakiza umuhuza bikorwa w'ikigo Paeje aremeza ko umugambi Paeje ugeze ku ntambwe ishimishije kuko abatari bake mu gwaruka bamaze guhindura ingendo bakijukira imigambi yo kwiteza imbere. Nkuko mubizi ikintu kijanye na entrepreneuria mu Burundi ni gishasha. Ubundi kuva kera abantu biga amashure bazi ko bagiye guca baronswa akazi na leta hanyuma bagaca bahembwa umushahara ku kwezi. Mugabo uko iminsi hera niko tubona yuko igihugu c'u Burundi wanashaka n'ibindi bihugu vyo kwisi nta gihugu na kimwe gishobora kubandanya giha akazi abantu cashize kwishura. Bisigura yuko ama projet menshi ari ku kivi. Umugambi Paeje kuva ubayeho umaze gushigikira imigambi yo kwiteza imbere y'ababa 5,000 yatunganijwe n'ugwaruka rurenga 60,000. Mu ntumbero yo kugira igisagara gisukuye, urudandazwa rw'amakaye hamwe n'ibindi bikoresho vy'ishuri vyahora bidandarizwa imbere y'ahahoze isoko nkuru ya Bujumbura vyarahagaritswe n'umukuru w'igisagara ca Bujumbura Jimmy Hatungimana. Nata Ntunzwe n'Imana. Kuwa gatatu igenekerezo rya ndwi Nyandagaro umwaka wa 2024 harayasohoye ingingo ibuza abahora badandariza ibikoresho vy'ishure ahahora isoko nkuru mu gisagara ca Bujumbura kumvo zuko iyo bahejeje kuhadandariza batakorera isuku nkuko bivugwa na Jimmy Hatungimana arongoye igisagara ca Bujumbura. Twarasohoye ingingo yuko ahahoze hari isoko ya Bujumbura, isoko nkuru ya Bujumbura, amakaye ahora adandarizwa na cyane cyane mu gihe cy'uburuhuko
amezi 2 ko twohagarika impamvu nyamukuru nuko bajya abantu ariko aradandariza harya haraba isuku rike rero tuciye twibuka ibihe tugezemwo na cyane cyane aho indongozi nkuru z'igihugu zadutegetse yuko hoba zero déchet twaciye tufata iya mbere rero kugira ngo iyo zero déchet tuyubahirize rero ahantu hakoraniye abantu benshi nka harya na cyane cyane ko atari n'isoko umwe wese araheza kudandaza agaca yitahira nta muntu n'umwe asigara arakora isuku rero twahisemo kugira ngo bahave baze gukorera ahandi hazoba hateganijwe. Yamenyesheje kandi ko bariko bategura ikibanza ca Palais des Arts kugira ngo bazohakorera ico gikorwa cyo kwadandariza ibikoresho by'ishure. Tureko turiyumvira hajya kuri Palais des Arts. Palais des Arts turiko turagira amasezerano, turiko turumvikana kugira ngo ijya parking ya Palais des Arts turabe akaje twirantabiliza. Kuko harya naho nyene ari kigo cugaye vyoba vyiza cyane gose vyonafasha kugira ngo bahejeje kudandaza ico kigo nyene kigo acaja mu gukura wa mucafu uveho. Nivyo bibiri rero twategekanije kugira ngo ntibagire ngo ntitwabataye namba twe tugomba ko umwe wese aronka na cyane cyane ko bo bahisemo kudandaza amakaye mu mezi 2 rero tugomba muri amezi 2 tubafashe nabo badandaze. Mwomenya ko iyo ngingo ije mu gihe abanyeshuri bari kwitegurira gutangura umwaka w'ishure mu kwezi kwa Nyandagaro uyu mwaka nyene. Bimwe mu biranga umurongozi mwiza harimwo ubwizigirwa no kuvuga ukuri kuzana umwumvikano mubo arongoye bishikirizwa na Ashere niyo yizigiye umwigisha muri kaminuza yanonosoye ivy'uburongozi bwiza. Umurongozi mwiza arangwa n'ibintu bitandukanye ariko reka ndabishire mu migwi 3. Ikintu ca mbere kimuranga n'umuntu ashize umutima ku ntumbero abarongoye bafise intumbero basangiye kimwe bita vision n'umuntu mu vyo akora vyose mu gutunganya akazi imigenderanire agiranira n'abarongoye n'umuntu ashira imbere kubona abo bantu bashitse kuri iriya ntumbero basangiye. Iyo bavuze vision ibona kazoza kiba ari ikintu cagutse kizofata imyaka myinshi ariko haba ari intumbero zo ku mwaka canke mu mezi 3 arazishira ku mutima cyane ku buryo ibikorwa byose bikorwa biba ari ibikorwa bibajana kuri iyo ntumbero. Icya kabiri n'umuntu w'umwizigirwa n'umuntu w'imvuga kuri n'umuntu atabesha barongoye ijambo ryiwe bashobora kurikorera ko ntibicuze n'umuntu atagenda aracanishamwe abantu avuga ibi ageze ngaha avuga ibindi n'umuntu ushobora kwizigira ijambo avuze ukarikorerako. Hanyuma icya gatatu n'umuntu aciye bugufi n'umuntu agerageza kuzana icuka cyo kwiyumvanamwo hagati y'abarongoye. Ivyo navyo bigasaba ko ataba umuntu w'amanyama afise abasuzugura nabo yemera afise abo yiyegereza n'abashira kure n'umuntu agerageza kubaka ubumwe hagati y'abantu bose arongoye. Ivyo navyo bishoboka yaciye bugufi akabiyegereza akabaha agaciro nk'abantu ntabasuzugura afatiye kumbure ku bibanza barimwo canke ku mashure canke ku bukene n'ibindi akaba umuntu yubaka umutima wa equipe umutima w'abantu bagize umugwi wiyunze. Novuga ko ivyo bintu 3 birafatira hamwe ibintu bitari bike mu biranga umurongozi mwiza. Buramatari w'intara ya Kayanza Colonel Hemicisha hayo ahamagarira abenegihugu arongoye kuvavanura no kunywa inzoga zonona amagara yabo harimwo dodo wine kurikira. Ikindi ni ibiyoga byatumariye abantu. Rero inzoga yitwa dodo amasaba. Izitwa zamari zasusuruka ntumbatse nitsi za Sapporo. Aho muzibona hose no kuzifata. Uca mubwira bari gutegana bakazihagarika bakazifata. Kuko zamaza abantu.
kuzifata zose aho muyibonye mu butike mugaca muyifata abakuru b'imitumba izo nzoga muzifata. Uwo ni buramatari w'intara ya Kayanza Colonel Hamicisha hayo ahamagarira abajejwe intwaro n'umutekano guhagarika inzoga ziriko zironona amagara y'abantu, muri zo hakaba harimwo ikinyobwa Dodo Wine. Amenyesha kandi ko izo nzoga zimaze guhitana abazihereza bagera ku ndwi aho muri iyo ntara. Bitoke biriho ni mugano gwagwa mwe rwagwa n'inteke reko ngo ibintu bizoba mama n'uburozi munwa bijya biyoga nimuzi cyo babikoramo bihagariki mu bifate bizobica mutopfa tumaze kwamba abantu barenga indwi abantu bijya bice bafata ko rabiyahu ivyo buhoye bose no kumiragura ivyo byose mubona zibitugirira akamaro muze murabe n'imbere n'ituviri n'imbwa n'ituviri natwe abantu dufise ubwenge ivyo duhuye byose ari kunwa abantu barenga indwi turamaze guhamba abantu babinyegeje umengo no gusagura abakuru b'imitumba mwegera bene gihugu ba hagarika ivyo bintu by'ibihabadabu nibanwa kayeri n'agafana ivyo bibuze ni mwimore kagasongo twahora tugana mu bitoke n'agaheke mu masaka mutera ibitoke byinshi bakavye bintu mutazi ibintu bashiramwo mu bihagarike bizobica mwice n'umuryango. Ivyo biruko mu gihe rimwe na rimwe inzoga nk'izo zihagarikwa n'ikigo kijejwe kugenzura ubuziranenge BBN, ariko haheze igihe gito ugasanga ziracariko ziradandazwa ku masoko. Imbere yuko turangiza no makuru twari twabateguriye, tubanze dukubitire hanze y'amazi turabe gato ayavugwa mu yandi makungu twateguriwe na mugenzi wacu Irambona Keri Debora. Ikiza cha Mpox kibandanya kwibonekeza muri Afrika, aho ibihugu bishika kuri 10 byo muri Afrika bimaze kwibonekezamo ico kiza, nkuko vyatangajwe n'ikigo kijejwe gucungera no gukinga ingwara. Muri Republika Iharanira Demokrasi ya Kongo, ibice bishika kuri 96% vy'abanduye ingwara harimwo n'abitavye Imana. Ugereranije no mu mwaka uheze, ibiharuro by'abanduye vyiyongeye ko gushika ku bice 160%. Nayo ibiharuro by'abahitanwa n'ico kiza vyiyongereje ku bice 19%. Mu mwaka wa 2022, ikigo mpuzamakungu OMS caratangaje ko ico kiza kimaze gushika mu bihugu bishika kuri 70. Dutandukire muri Venezuela, aho Nicolas Maduro yituye ubutungane kugira amatora yo kuwa 28 mu kakaro yihwezwe neza. Abashingwa manza barahamagaje kwigenekerezo rya ndwi ukwezi kwa myandagaro Edmond Gonzalez nubwo atarengutse ku gutinya ko yohagarikwa. Ubwo biruko abaserukira imigambwe bashigikiye Edmond Gonzalez bari bahashitse. Nino ngaha rero duciye turangiriza ano makuru twari twabateguriye, tubakengurukire mwebwe mwese mwashoboye kuyakurikirana, dukengurukira n'abari mu buhinga bw'ivyuma, tukabatumirira kubandanya mukurikirana ibiganiro bica kumbonesha kure yanyu BTV Burundi na Gahwana.